feria tertia infra hebdomadam decimam tertiam per annum salvete sum nelson medina ordinis predicatorum ec lexio sancti evangelii secundum mateum in illo tempore ascendente iesu in naviculum secuti sunt eum discipuli eius et ecce motus magnus factus est in mari ita ut navicula operiretur fluctibus ipse vero dormiebat et accesserunt et suscita verunt eum dicentes domine salva nos perimus et dicit eis quid timidi estis modice fidei tung surgens ingrepavit ventis et mari et facta est tranquillitas magna Por miratis un dicentes. ¿Cuál es hic? et et mare obediunt Verbum Domini. En aquel tiempo subió Jesús a la barca y sus discípulos lo siguieron. De pronto se levantó un temporal tan fuerte que la barca desaparecía entre las olas. Él dormía. Se acercaron los discípulos y lo despertaron gritándole: "Señor, sálvanos que nos hundimos." Él les dijo: "Cobardes, qué poca fe." Se puso en pie, increpó a los vientos y al lago, y vino una gran calma. Ellos se preguntaban admirados: "¿Quién es este? Hasta el viento y el agua le obedecen." Palabra del Señor. kai en banti auto e isto ployon e an auto ho imaceta i auto kai du seis mos mega se en te hoste to ployon kalyptes thai hypo ton autos de e kathuden kai proselzontes egeiran auton legontes curie, soson apolymetha kai lege autois πι δε εστε, ολιγόπιστοι, τότε εγερθείς, επετίμεσεν το εις ανέμοις, καί τε θαλάσσε, καί εγένετο γαλένε μεγάλε. Χοί δε άνθρωποι, σαν λέγοντες, πότα πώς εστιν χούτους, ότι καί χοί άνεμοι, καί χε θάλασσα, αυτό υπο υπακούσιν. Hologus tu curiu. Dominus boviscum. Benedicat vos omnipotens Deus, pater et filius, et spiritus sanctus. Amen. Obdo vos bidere cito.